Tauia ina o fitia ulu tau. A wale mo ta tulu tulu I tau wa so olo na ta iao. A wa Samoa le atunu utofi. Fata alolo ia le pa ia tele I le la au mao na la. Ile se na te wha matua o whaivahina. Le pa ia o ainga matama o tama fo I ma ainga. A le mamalu mawalunga ia pule mtu mua I tu au ma la tawa. A inga I le tai ma le wa au fonuti. A o le pa ia o funga o a atasi e pale ai le pelu o le tala le lei. Se ua wha malo le fola umanuia. Tātou wha mawai atu fo I le nei. Toi asa sali nei aso samuli muli o Iulai. Tolu se funu male tasi lua afe lua lua. Tā lofa lava. Mo te Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sawa atu bidui o le sini au se talia. Va alua male koufa moi va fatesi male tolu. Valu tesi male o. Lea waunanga o lo tautua ina se tātou tofio Samoa. Fitua so le vai aso lua se fulu fai tu la. Te mai moa mai ai tala I me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa. A ovi ingo le atua so I fua e pe ona langina le tele o au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au ona tofia le atua. Iso se fatatapuai. Laua fionga pātele mākusi Heselman. Pātele ma pātele pa io le tu ainga sa umalava. Fatalo fatu lo fionga le tamaita isa. Sista akene se faleono. Mai se le mawalungo le kālesia kātoliko. Fatalo fale whawhia ngai ngoni mot Samoa vi ingo le atua. Sunga ya Reverend Esau. A sora vi ana le anama le fale tua ya upulasi. Laua fionga ili sea le kālesia metis. Sunga le tau simtanga luenga Liverpool. Reverend Fangu to malatai ma le presidente le auso Fialofani. Sunga I tau simtanga luenga mafalitua. Me sene mawalunga le kālesia metisi. Patalo fai le sunga le toi ino le taitai o le kālesia metisi so fatasi. Metotisi Samoa so fatasi. Reverend Sione tau leota ma le mawalunga le kālesia metotisi so fatasi. Talo fai le sunga. Ya Reverend Fa'aumumu poleka ma le falitua I hana atia vai o poleka. Fatalo falito ino le kālesia e whakasa mo nātou falitua. Sunga I whawhia ngai ngam falitua mai se le mawalunga le e kālesia e whakasa. Talo fai le sunga le whawhia ngai ngam Reverend Tele ma le falitua I a matau ai na talasanga. Ma lorso I fua manuia I au aunam falitua le kālesia AOG. I le tu pālangi ma le tu Samoa. Mai se le mawalunga le kālesia AOG. Whātaru whātu lau sunga pasta visita whelawai a mosa ma le whaletua I a vai. Whātaru whafo I le toa ino le kālesia Samaria ngalelei pasta matatia mika matatia. Whātaru whai le kālesia sofitu le tu pālangi ma Samoa pasta solinga solofa ma le whaletua I a whaavai. Kālesia le aupa I o aso e ngā tahai mo le maua Iova Emmanuel. Kālesia so whaatasi kanana fōu. Wa uma e kālesia wala atua I le tapua I ngā Samoa I le atua. Le ngang whaaloalo mo te Samoa vi ingo le atua. Whawheloa I mo o tau uma. Whaatalo I le sauwha inga tamama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua I a Tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le whaletua I a Peri Seloto. Pasta pali ina mulau ulusa maoso tina malo lo man malo ya pe vitau tua ma wese aso fa umui longo taya mulipola fale o mansa inaya ma lo soifua fatalo fale au sinasino le atunu o e olo tapua ia faiva Samoa la tau tapua inga mamalu e umanui ai tiute ma faiva le atunu ma lo fo ile soifua ma le ono sai soifua matua o lo iai oto. Whātalo whai e o lo maftia pia I ngase o tino. Tau mia pia I whalaefu ma le apulpulsi o tō whanga. Whamoe mo tasi I le atua. E awa wa I maini malosi a te o tōu. Tamati nā uso matua ngane e mese o nei whanau pele. Whātalo whai so tātou watunu upele o Samoa. Lo iai ainga wo mai masani. Na wafionga leo mamalo so tātou malo whapele. Fionga tui ma le li whano wa le toa so ala wile lua malo masiofo. Whatalo whalpa I o ainga matama o tama mainga. Lo so ngā pule mtu mua I tu au malata wa inga li tai ma le wa au funti. Tapua inga so tātou motu mai sa I asua ma le vai whanua. Fō mai tūlangi sa ole misale au mua ma lau ni unsai lua.
la fio whaatui to whale ula la au nā matasi, ma upu ia te ole mo te sā. Po kalame o oi mali tū la fono, la wa fionga le sao le o te sua tele tū fele. Whapea fo ile sunga ia sua Vivian tū fele. Ia manu ia fo i whai ngā mālōronga i California i Amerika, ma wa sesi whaasiri ngā mālosi la o fionga te sā. Whatalo whafo i le, nganga whaaloalo i le fionga i tai siri, tai o vaenga whaau whai e puipuia ia tau o tangata Samoa, lau sunga tuila epa Dr. Sa ilele malia le ngoi malifalitua, mai sele mamalo tupu mai o le atunu, lo tau tua ina le vaenga whaau whai, whaftai fo i le heita a PP supporter, ona o le tau langolango ina malo so nei fo i au o nanga. Vaenga whaau whai tau tua Samoa, lau fionga professor, Dr. Afualo Luangalau Salele Wood, mai se fo i o tupu mai o le atunu, lo langolango ina le vaenga whaau whai. Lau mai moa mai lunga o penga te whailangi, whaftai fo i fie vea nei po kalame ma wata wha solo, manuia fo i leo mawai nātunu o no sa iri ngā manuia mo a inga. Fionga leo soa li i manana tāpua inga, lau sunga tula epa whai ai malifalitua i a maunga mū, mai se fo i futi alo rūtena malifalitua i a Ana Rosa wha musu whaliono. Tina matua ia tui maseve a pulu wa ai sola tala i tole a foa, ma loso i fua manuia ia te o tau tina matua. Tama matua ia mana ia ena whale ono, pea fo i le fionga ia kāvo toa ma le whalitua ia Lucia. Fui mahono a leti ma wha mausili ma le whalitua. Mes fo i afa masanga lau whilita finga sauvao ma le whalitua ia ola i tai. Semi masera nantun, mai tō vi Filemoni, me fo i le sunga ia Felisa se ni o tautolo, ma le whalitua ma le nofualo. Fionga lau whili a rona whaingafa ma le whalitua ma le nofualo. Ia malo fo i le ono sai, ngā luenga o lo whianga iai, whaamanuia te lele atua i pisinisi. Pea fo i le tamamatua ia alofi popa o le patuu ma le whalitua ia Viena. Talainga ia se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Pe la sio ili whaaso o tau ma le whalitua ia Matau. Saipele kome saipele ma le whalitua ia Anofari saipele. A le sio mulipola aloisi kori leota ma le whalitua. Whaaseu kawa whaaseu ma le whalitua. Tina matua ia telesia se kola tika. Ma loso i fua manuia te sia. Pea foi olo manu usini ma le whalitua Miti Edward. Ailini tipa ropeti neta. Lau fili amusiliva ma le whalitua ia suenga. Ao lele matapula. Pea foi pai lele ia le malia toa tolu e Sarah. Ma le whalitua ia Trish mua auru lele i leota. Le tamamatua ia whalitanoa i Farani Swan, ma le whalitua ia Whiau Taito Swan. Talainga ia Mati Malanga o Mā, tamamatua ia Whaanaea upo le Vavawai, ma le whalitua ia Whaamaluai. Whalitua ia Sovale Whaalava au ma le Nofoalo. Maria Akiau, whapea fo ia Whai upu tuila epa, whaatili matulino si Samoa. Whatialofa pouvi, whatialofa se male Whalitua ia se iuli whali ula whatialofa Paloma Praj, Pulele Alofi, Whafangu le Alamisa, Paula Pang, Solomona, pea fo ile sunga ia Vui Nicola Wofo, ma le whalitua ia Moli. Sa ili vao ma le whalitua ia Perestene. Malama le atinganga mateai pua lau whaavela, e malo lava le soifua manuia, tui whaasisina la ulu na ile vao tele. Wepi, pea fo itamamatua ia Pitone, Manuali ia Sofa, vai Faiva Setefano, tau vo Rivo, tau vo Esekia, taati Timoki Siota, Faiva ainga le ana, Futi Ione, Mikaele, Palepa Mulipola, Whapea fo in whaatalo fatu ia le whawaitu misa nanai ma foe. Si lia la e, ma le whalitua ia le lovi. Papali tele tango, Siliu tango whapea fo tina matua ia Siliua Vaasila, Katrina male ainga ali, au apa au eti tupola, la faele masieni se loti ese, papawali i Paulo Ioane male whalitua ia Akenese. Whaatili matulino Samoa pea fo ise uso ia mua fiti ufi finau, Rebecca se lave taitu unga ma Maria S. Julia Moli, pea fo ile fionga ia Manusina Bert Joseph ma le grupo tamahamo, whamanuia le atua le whianga iei mananga luenga whaingata. RJS, fono i moana pere sauma,
Pina tau ili tiso, fitalainga ia asiata nga ia mali tausi, lori male ainga, na mula ulu e sera male tausi, ma alona ma se lesa i fata, ia fo ilo reta tu inga mala male ainga lii, momoe maalota ni elu tito male faletua i alua timu tito, tuala Maria Playclough, ma pia fo ite vita isa ia bon, tolongata a matafafai Samuelu a vito male faletua, pia fo i tau i aileati Henry au tanga maia, pia fo i le sunga i ato alima pope male fionga ia fai ainoa pope. Fai ngafa misi kei eneliko, fa manuia le atua ia te o tamawhia ngai mama i o tino, pia fo i isa ia Paul. Sunga ia peni male falitua ia neta mo tunu, i rome mose kirisome male falitua ia fia ngai. Lofi posi a moa pe ilua male falitua ia Rosita. Tua au Pepe Josefa male tua ia Koleti se tema. Le tina matua ia Pepe si itia epa, pia fo itina ia seu maalofe reti funga, afa ma lau Brown, lau umarpo kalame viliatu, toe sulu ngau ngā tau mati male faletua ia faaumu e live, tina matua ia Maluloto Matangi ma Critel Matangi, Ross tuile tufunga, Ross so tai mai tole e foa e watungi au tike te alwe whaatau ia wo, i utusi o lulu. O mea umanga la via whaakalofa, whaapea fo itoa Niko, ia malifalitua ia Florina sia umaniko, ma tautia sa ngala a pelu malifalitua ia Celestina Siatso, ia tina ia maka tilesa, whaapea fo i tilesa maka, tole fo le alsa onga le ingolia, whaapea fo i ala Kurumatunga, lene whaasa o mai a tilesa maka po, ia whaamalulu atu wale mamalo le atu no, pea fo i a whano Cheka, Tiosa, whaatonu ni umata, whapea fo i a si tangata ulungia, tamase ungongo sepi, masoe misa, lo lane ma whaauliuli masoe, whapea fo i le uso i ato o ama taio mane a inga, nga wala fo a kou ticket. Tawhinga fui maono, whapea fo i whalitua i a Diane, lilo fotua manu, ia ma baby Fredden ma futa mai i Hawaii, ia le whaangalo ina le tapua inga le Ekalesia Katoliko sa moa i Ruti Hill, fitala inga le whale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, whapea fo i le fitala inga ia liu ngatale, tō whae taulangi Ropeti, Stuart tole afua ma le tausi ia Luominga, fitala inga ia onofia maanaia, na uma maanaia ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofua alo, le aula vikali ma le tausi ia Luafā, lau susunga fale ali anau ai ono, lea fo ia suelu ma le falitua ia Silia, ma loso i fua manuia i lau fionga, le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, ma le falitua ia Peka, paka tonga tuki ma futa mai i Melepone, ia whaaftaini ma futa mai, mese le malo le atunu e olo ma futa mai neitu lao le fiafi le nganga whaaloalo e whaatalofa mo o tau uma, ma lo lava le soifua manuia, ma whalofo i le folau ilangi ma. O le pese la lea o le ataina mai e le tātou insinia ia Michael Tole Afoa, e mo le atua ia lo whaanga ma whaatalofa mo o tau uma lava, ia e mai se lava ie o lo feita mai pia nei por kalame, ai le se mafua angoleita. Whaamanuia le atua ia te oi avi ese na loto o le loto ele afua ma le loto whavalvalea. Al pese lea mo o tau uma liu mai, tātou fisota i atu le fionga le taitaisiri.
O lo walofa wasili lava lea, le vi ingo le atua na saunia e le au whaipese, o la toi fuata ina mai Samoa pe o na o tō whaafafonga mai iai. Ia, o lea ua tō ua se fuluma le iwa minute ua te ai nei le itu la e whaai sini au se tālia le anganga whaaloaloi, whaatalo whaatu i lau fionga i le. Lau fionga le tapa au whaasina to le afoa, fionga le tuia ana ave au malanga, ia o le whaululunga fo i o le ainga malos, swa e fo i lau talainga la ulu le tau lau niu, ia a o le talainga fo i atu pa i loa, ma lo lava le soifua manuia i le neitu lao le afiafi, ia a o le itali mai la i te le afoa, ai le nganga whaaloalo i whaata lofa tu mato o tustusi lunga le apio fōlinga, se tala ulu whaafitai, asiata tui maunga whaafitai lava, pea fo itina mai fua whaafitai wha wheloa i whaaloalo mai, Venise, Arieta, whaafitai, Sieni se loti, whapea fo i Paulo Ioane, te Poramika, Masalote, o soli. Ma lo le toi fua manuia tui whaasina, e kolo pulo ia te oe tui whaasina, whapea fo i lutia matiasi, ia ma lo soi fua manuia, mai se la whaka lea ua ma futa mai, ia ma lo soi fua manuia ia te oto uma piuiva, ia o le matou au whaatalofa nato le foa Paulo Ioane, i le ne Maria Teo, ma lo soi fua manuia, se pisemi, ia pea fo i sao Samoa, Julia Moli, whaafitai, Veta Arona, pea fo i le whatua ia timu au waa tito, tupai mailinga moa nanu whaafitai, Tuana Maria, whaafitai ia and my best, Joshua Leao, ma lo soi fua manuia, whapea fo i tina ia seu ma lo, Fereti funga le wa mafuta mai to le foa. Ia ma lo le soi fua manuia. Ma lo soi fua vai atu le na tonga se ngara wa iai ia le fionga ia tui whaasina tawa. Se mas patpati. Pe o le ngiva le ai ngore ngiva. Ia o le tūlanga na e whapena o man matu senga langa o tui whaasinga lungan matu senga. E nau sei alo tu ia te o tau on me taulia, ma le me whaftai, vi i le tua ona o tūlanga sa tātou ai, wa mene ia wale ui mai luma, ui mai te ton, ia nena tō whaafonga ua manawa o sau noa le tasi fo i o toa manumanu o le matu senga nei, i lunga whapena na whaapupula atu, ia tua ia tu pepa tō le fua, ia o ngā i tātou, aisia, e le whaingo whir tātou taua mananganga leanga, i nā lawa awele lu i le, whenga ia tui whaasina, ia le mai ko ka mai polokiki ngai fai polokiki ia na fionga ia me sini taua to tele la vai tatou tele ia le tamai mal poto e fa tonu ai me neo tala pepelo mal tau faleanga ai nu me ne moli tuai ia a fina le e ai fai mana to le fo ia no sai fo la fionga ia e tele tau sau lo fo i tu langa ia o tatou lo me o tai fa ma le ia fo ia eu la ngona fa dia lo mai fatasi malanga le tua tau fia nei tai fau tu no love o tumbu ia lunga o penga tu fai langi tai fau ia ta o le meoki ia le va tu le dui ia e la fionga te telefono ia ka fio kai fau ia le dui na ma no tu fasina e fai a me sidi e pea ma no finau le me tono le tua la le tatanu ai situ langa ia ona o te loa ia ele fina le ia la fina fina ia la poata fainga ia la poa ia te oe to mai ia se fo ile na tamai e te so swani e fo e fa mara mala so tato tunu tele mene o tala pepelo lo fa ine mesha mene o media tasi ma me o lungo fake pages penta to taua e fa tai per to langa na ni uma lo so e fu me atanoa e savani malato ina pesu malato ina vini mai lo e na vu matano fate vole le ia malo tau fai fa malo le lo fa male anga le le tua fal tua ya nati Howard lewa ma futa mai ia malo lava le inga lu nati ni bisai tau sia mai le ia pe fa nati tau mai singa li tama moai ia fa aftai fa vai sa le tonga ia Josefa sefo persa Pelenato whaafitai tele lava le mafuta mai to le afua ia o le tatou whaatalofa na le ala fo iwo umona whaatalofa tia tui whasina.
Le fa mai sa no me le fionga fa mai fe o tātou ma lava whawhatai mo support. E kaunga pak whāro se te whāro na. Pea na wā matamea ia Amerika. Ia ai o te noa o tātou nei Australia tu mi whale tua o whaiwha. Ia o te noa lava tapo inga lava. Tēn whi i tole fuai. Whai hale tala lea na o tautala mo mua i fo. Ia si ngō kangaka ia mo le kulau le mea oki. Ia ma mo mea kai whau fo ia ngā lua kua o le taavale. Ia o mai. Ngari pa ala e solo al taavale ia. Se ia o anga lilo to al taavale. Ala e va o kua mo kai whau. Au la lea. Whai ngala ia mo kai whau ia whapea. Ioi, o kai whau ngā lei no ma whawha. O au la, lea. Ke mau e ewa. E wow. Pea tala pātelele na whai lisen kai whaua. Mai mea pātele. O lau kai whaua. Ona mo kua poko ala o mai le tu lau lava. Whai mai lele sa uri. E poko a whea. Whai mai pāte whanonga mai le kai whaua. Ia, lua whapopo lua. Ia whai mai ma kai whau. Wow. Wha. Ia, kasi whapopo kasi mai kai whau. Wow. Ia, mai lele ocho kua poko kele lau kai whau. Ia o lo le taimi wa do patel mai lo wori I le fai le afinga le milionga li masuma kasi milionga ia wow lo kai faua wow ele yo o milionga le kaua ia wa wa fu kai fa esa la pa e fio mala pa ke le no kai fa wa vai es kai fa la ka ma fa ya le kai fa pa gon milionga wow Ngai wale nga pen kai fa wale yo on video nga. Se ko fai ngane wo kai fa. No pa ke le fa le ko kai fa. Le ana no me nga fam talanga. Langa le te fa mai o e fio nga ri ya pa or ka va ko ro fa fu nga da tunu. O la ele ya ke ma eva ngo mga kuadar kalanga patet ya poko ke nang kai fa el mere fa ngai po ke le se me ku kai fa ya la ke vai kai wo kinga nga ba ko wo pe se no ngala ko le di masu kasi milionga fa pe de ke ningai da ele yo do se la wa ya ko anga pe wo le ya ai ma lo tole fo o mana tu ai la le tai fa wo se wo se wo la ele wo le nga lingi fo pikolo a fa le la ya o po a se wo pi fo ile le nga la o pe wo saule de vavo ile le fa kali da se o mo borko inga te o ke ngia ba se ya o mi mika ngai vo ila se wo ma ke e fa ko le ya se o kai fa ya ma wo fa wo fi mi mika ya o so me foi le wo saurare kai fa ile wo le sa wa so lo me o le sit na fo me ngof wo le fo le no fo la me chik Nada, ka tiki da le. Ka kia no kana se umo se vili ko inga. Ya le. Ya. Ke wa pala vale maro ko o le. O ki fa penga ko ke lo fa le maro le tunu. O le wa lo se fonu ma le fitu minute wa te ai nei le tu lai fa ya ta tonu le wa ma futa mai fo ile fionga il tai sili ele fo i tai le vaenga fa fai pui ya tau tanga samo fionga la sunga i tu le epa a welua fatia lo fa na yoti ai ono ma doctor sa ilele mali ele ngoi fata lo fatu ma lo so i fo manuia nei tu la le fia ya la voi du mole ya akalo fa tu fo le sulla piatti e le fa con mai al tato tenu lo ki ane la to la au e le tato fa tal nanga le po e poi fa ben boy o to tele le malu o inai o taria lo fa con ane il tal nanga le po me se o inai le fiona fo e le autostusio il tato vai na fa pol mato vai na fa pai Ma dia da. mo le tuai le fa malo
e le tali le leia fo'i o le asesiatu o le fionga le faipule ia le ala no falongo na fo'i wa ia ina bau le fionga ia bau ia o meri le malama fa mo mo ngalei kai ta e le filo ia tu ma o to fo'i o a lango mai e le tatou vaenga whapwhai. Ia, le voi la tateli atu se matou taringa malo le to liu mai. Awa le la to le tea malona sa fo i le to liu mai.